Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi peninga selamat lemai ngagai bala kita. Tentu kita tekenyit lemai tu meda aku bisi nganjung chukup lama ti kebuah anang nganu aku menyadi au padah ga bala bukai tu meh sambung iya sambung lalayung tang tajuk aja enda sebaka enda sama tang pekara ke sama bisi kebuah. Aram kitai mending ke ensera tu minta ampun ku panjai amat ba mua nya enda kita nganu aku dah laban aku nerang ke kebuah iya. Nyadi, aku ngeleka ke suba entang Lang Layung iya ke debai indai aku mang deh debilik seduai ke ngelawa tajau. Ngambi kita sama enggau aku ngingat ke menyadi. Nyadi maya tu Lang Layung iya niki ke Panggau Libau malam hari madah ke diri empu ngagai bala sida de. Lubok Rembai, kelebih agi iya madah ngagai apai iya Janan. Orang bukai engka enda agi madah tang nadai nyengawa ga malam hari iya niki ke Panggau Libau deh. Haa. Iya ke niki ke Panggau Libau tu ngemai anak Abong Dungan endu sendi seligu mua hari keduai lalu disabung jadi. Nya alai peninga. Lebuh maya Kumang ke ngemai iya nunga tajau nya, lalu deh berati ke iya. Huh. Tang melebuh deh ka muka tajau nya tadi ka ngerebak ka tudung iya nya. Dinga rejat kaki orang deruai. Nya mejaku orang nya munyi tu deh dinga baru datai kami tu apai. Baru datai. Enda iya sapa ke baru datai nya dah. Haa. Nya alai ti kita ninga suba bisi aku madah munyi tu. Nyadi junau semalau lemai seduai iya unching ke bejalai napat ke menua sida nya suba ke nyaup nyabur sebayan seduai iya sigi mulai ke diri empu ke emperan panggau. Pia mega emparan nyabur sebayan. Sepengudah ke mulai ke diri empu ngemai janan ngemai bala bukai ke ngena ke paremang apai iya. Iya mega baka nya laban iya ke segi berantu. Nya alai bisi kebuah tentu kita udah nemu ngambu sapa orang ke ngenatai ke diri empu. Nya alai rejat kaki nya tadi tama ke bilik nya meh kumang. Iya lalu merening ngagai mua pintu ke Nama nya penama kari ruai. Nya alai pintu nya deka rebak peda deh bala anak iya ke datai ari emperan panggau. Tama deh uncha manuk banda bujang pegari tampa rita. Ni lama ke enda ninga nya. Tuai rumah orang deh emperan panggau. Lebuh maya tu suba Uncha enda agi bejalai menyadi enggai agi bejalai. Nya alai duku iya da selalai ke iya din da pugu remang. Aaa. Nya alai sepengudah Uncha ke tama lalu dentudi ke madi iya Unching manuk biring. Udah nya dipeda lalu nangkan mega junau semalau lemai. Ada ngentudi ke Junau semalau lemai lalu dipeda mega Bujang Lang Bintang ke belik mandang nya melaki endu Benang Mas. Laban endu Benang Mas menyadi ti kita ngingat ke agi delangkau mai iya suba. Lebuh maya Abong Dungan ganggam lengan kanan ke tulung antu gerasi nya em ke teperindang ati malam nya deh. Ke diberi endu Benang Mas makai. Nya. Nya alai anda guai kitai ngenang ke siti nya kitai ngenang ke tu dulu au ah ngerintas ke bentang tu. Oh penatai des penatai sida nya tadi lalu ditangkan ke emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Oh dini ngelua ngelui lima iku menyadi ji kita berati ke deh. Uncha, Unching, em Junau. Laki indu benang mas nya deh Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang enggau Emparan Nyabur Sebayan. Enti sida tubuh lima tudah mansang orang bukai anang ngadang. Kelebih agi kita abung. Ni nya dia. Ti sida lima tudah ka. Ndai bau nyebut orang bukai ne meningau. Ha. Ti madi Bujang Lang din da Bukit Bendam nya ingat kita rimau bekengkang nya laki indu sayu. Oh nya mangah amat nya. Huh. Ada betekerik ngeli iya. Nya. Ah la ke dulu. Kitai ngenang sida tubuh lima ke ngenatai ke terimpu da Panggau Libau. Endang senutuk endar lebuh maya Lang Layung ke bisi. Nya alai sida tiga aaa sida tubuh lima ke betangkan-tangkan nama ke terimpu ke bilik Lang Layung iya merati. Iya meda. Iya sigi ngelala. Iya nemu. Keba iya mega orang ari Panggau Libau. Nya alai empai dikerebak kia tutup tajau nya tadi. Bedau. Datai bala nya dia tadi dia deh Kumang lalu bejaku. Lalu Igat, apai kita deruai tadi sigi nganti penatai kita aku dibilik enggau Igat tu. Enggau Igat Layung. Au nya mih indai bisi apai madah. Nya kami lalu tama ke bilik. Kangau seruan ngapai ke baruh didinga kami. Nya alai kami ngenatai kediri. Aaa reti nya menyadi Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ke ngangau ke sida tubuh lima tu. Nya alai lebuh ke bediri disambut indai sida tu tadi sama bela bediri merening ngagai tajau. Dia da indai sida tu tadi Kumang lalu bejaku, Dom, ngambika kita sama meda tu Dom. Nya alai, di Melayung ka penda tu ga pengawa di. Tiga kali enti di enda alah ngerebak ke tajau nya reti nya ditumpul ati di gat. Nya alai enda tau ngelui ari tiga kali. Kingat ke jaku aku. Nya meh peninga. Dia Delang Layung iya alu mansang semak tenya nya tadi sengkabung tajau nya. Nyadi ngambika kita peninga nemu utai ke kena nama nya tadi ketudung tajau nya tabak ah besai amat tabak nya menyadi sebesai besai tabak nya. Haa. Ti ketua ke tubuh mensia tu tubuh tiga enda tanggung ke tabak nya. Sigi enda ulih. Iya mah alu mansang delang layung. Deka tanggung iya. Pi enda lah tanggung. Tau udu pemerat wai. Berat amat. Sepi lang layung. Tanggung iya keterubah nya tadi nadai alah. Anang ke ka beginsit. Huh. Mekebut ke enda. Nah. Ya kitai nemu. Enda sengapa wai. Nya alai bala menyadi ke bukai kelebih agi Uncha Unching Junau. Paran nya bos bayan enggau Bujang Lang. Sida ke meratika ari tisi. Nadai bemunyi nadai mengkertik. Tu meh nasib di Layong. Ti di enda terangkat ke nya enda tekebak ke nya nadai jalai di ngemai kita serumah. Pia ko dalam ati. Oh sekali da gagi Layong menyadi ada nguda diri empu. Ada ke tanggung iya nya kenu ku Ensera. Iya bertanggung semuti menggisit mimit enda malah tanggung iya. Nya ni. Nya alai ngambi ke nyamai didinga kita ngambi ka kena suah panjai ngerintai. Emm munyi ku aku nya tadi gukai aku lemambang menya diau kelandik ngarang leka timang. Heh. Ukai ra kembuan batu ibun au ke badas amat baka orang ke pandai nusun leka pantun. Dia enda mukai-mukai ketiga kali. Iya menyuh ketiga kali. Iya ke ka nanggung nya dia iya lalu ditegu nyabur sebayan. Kati ku nyabur sebayan enda negu iya. Igat pia ku nyabur sebayan laban enda salah nyabur sebayan ngigat ke iya nganak ke iya ngapai ke iya enda salah. Sigi enda ulih. Ih, dini ka nyadi nyebut tu enda ulih. Enda ulih ke enggai ke utai tu enda tau enda ulih. Pia ku Layong. Enda kala iya nyakal penemu nyabur sebayan. Enda kala. Au uji nadai nya salah. Nya meh peninga. Ketiga kali ka ngerebak ke tangkup tajau nya amat enda ulih. Amat enda ulih. Betul jaku Komang, iya sigi enda ulih. Iya ke ketiga kali menyadi dia Delang Layung. Enda nemu ku agi iya lalu meremi. Meremi Lang Layung. Iya lalu ngelabuh kai mata. Iya nama kebuah ngirum ka aku ke baruh dunya di indai. Enti ngaga aku beketu. Nama kebuah ngasuh aku buya anak mensia di indai. Enti enda nyagi aku ngena chara tu. Enda ibuh ga ngada ka aku. Enda ibuh ga ngasa ka ati aku. Tang ari pun pendiau aku, penatai aku ke desagi laban kenu ku jaku. Tu dipinta sedaya pengidup aku ngena piring ading. Kena seduai diapai ngelantang ngamat ke semaya ke dipinta mensia. Enti baka utai ti ngena runding ke takut aku sigi surut. Tang aku enggai. Enda. Enda ibuh ga aku ngerebak ke tajau tu indai. Enti beketu. Aku ngena atur aku ga aku ngena nasit aku. Sema ka aku parai. Udah selatan meh pengidup aku enda diau begulai enggau bala menyadi kita ke bukai nya. Ke sema bala mensia ke baruh dunya din mega parai. Enda mega nya ngawa engka segi naka nya aja. Pia ku jaku Layong nyadi iya lalu engkenduk. Engkenduk iya didinga sirut sabak iya maya nya. Laban iya ngasai ketiga kali iya enda ulih ngangkatka rangkup tajau nya tudung nya. Tabak ke besai ke kena nudung tajau da menua Panggau Libau. Suba tajau nya kala dikena sida pungga Bungai Nuing, Keling, Laja meri peransang ati tau dinga kita bensera Junau semalau lemai. Lebuh maya Uncha Unching enggau Junau ke betachah da menua Raja Geru. Ari nya sida tu bepegai jari nganjung pengering. Nya alai menyadi, sepengudah ninga jaku Lang Layung ke munyi nya, dia deh nyabur sebayan iya lalu mansang semak. Beketu jaku iya, Igat empai ambis utai ke dipadah ke. Enti di enda tebuka kerangkup tajau nya, empai disebut indai di nya nama utai ke nyadi. Anang beguai lalu tebunsa asai ati baka ke merinsa. Anang lalu nyebut pemarai laban empai dipeda. Empai temu kebuah. Oh nya alai kami tu datai. Anang kedai igat. Nya bala bukai nya enda mekala muka rangkup tajau nya tudung nya enda kala. Huh. Nya ka diuncha nya enda kala meh nya ngerebak ketujuk tudung nya. Unching enda kala junau apai aku lebih agi jauh agi enda kala. Bujang Lang nya nyampau menya. Rindu ka dayah ke indai di. Kemaya-maya mah bala kami bukai tu kala muka rangkuk tajau nya. Enda indah aku ga enda. Sapa kitai tu ka muka nya? Keba di ka dayah ke indai. Nya meh bala bukai menyadi lalu ngangkat kelang layung. Nya meh sida ke nyu bekelekik ketawa. Ketawa kelang layung ke udah nyabak sinu bekenya. Nya. Huh. Amat munyi ku nyabur sebayan. Dini orang bukai ulih iya. Dinga rejat kaki apai ari ruai lalu natai kediri empu rejat kaki keling gerasi nyadi bujang berani kempang. Nya rindu ka daya ke kumang. Nyusai ke kitai ne peninga. Nyusai ke amat nya tadi. Minta ampun au sigi baka iya ensera. Nya meh keling tadi nyu lelinsum tuchum ngenatai kediri empu. Kebuah tu tadi laban ka ninga ati Lang Layung ke bendar iya ga nya sebengkah ari tajau penguji. Ooh. Nya meh Keling lalu bejaku amat pama mati di anak sigi patut di ngari ke kitai. Enda aku rugi nganjung di ke menua mensia. Nya mutai ka dinga aku ba mua tajau nya. Huh nama sabak kerangkup nya dum. Ngadang aku. Pia ko Keling. Nya meh Keling ngena sida diang bujang berani kempang menyadi au tuai rumah Repanggau Libau tadang ngena jari sepiak iya wai jari kanan. Huh. Peda ada begasing. Tabak nya tadi nyu berindah enda baka kitai ke ngerebak tajau kitai empu deh menyadi au ga iya ga ngempu nya. Ni nya dia. Huh. Baka ke enda eh ke ngangkat ke nya peninga. Ooh. Sepengudah apai Aniang Jemuring Gading nadai orang bukai ti enda seduai bini iya. Kumang ulih enggau ngerebak ke nya. Orang bukai enda nang nadai kala. Ke nya ku reti iya. Huh. Nya meh nya lalu pulir lalayung ai mata nemu endar gedi nguji apai nguji indai. Iya kati ku enda diuji dana. Ukai semuti pengering patut diuji, ati mega enda tau enda diuji. Pengekih, pengeka enda tau enda diuji. Nya alai lebuh tajau nya ke udah dikerebak ke peninga, dia deh Keling lalu bejaku. Jaku Keling munyi tu ngagai bala sida nya deh. Lebuh ke sama bela merening ngagai tajau bala anak aku, anang kita kayau lus tus ngagai menua tu. Enda ibuh kita bebala mayuh. Enda ibuh. Tang janan enda tau enda debai laban janan iya ngemai duku aku. Duku nya duku semaya. Nasit utai dah diatur dih dom uchu aku emparan nyebut sebayan. Enda iya puni laban iya dah dulu ngeleka ke darah iya da menua nya. Anang irau. Kuru baka selama. Tang duku nya enda tau enda dipantap ke iya ngagai endur ke patut. Enda tau enda dipantap ka. Kingat ke nya ba entis nya. Entis manuk sabung abung. Laban amat entis suba ke dulu ngerasuk numbuk ke sangkuh iya ngagai tuai rumah lama kita da Batang Tapah iya nya Tuai Rumah Unsa. Nyadi tangkan ajar aku beketu tu igat tu dom. Nyadi orang bukai nya enti ulih enda dibunuh kita anang munuh iya. Pia mega Abong Dungan. Ah. Enggai aku nyebut ba mua tajau tu laban peda kita nyin. Aku nunjuk ke kita. Nyin orang ke patut dibunuh. Semua nya ketegal nyin magang. Pia ko Keling bejaku mai nya menyadi au nunjuk ke ngagai utai ke siti agi. Ha. Bebatang endar utai ke tunjuk ke Keling mai nya. Huh. Nya alai menyadi au. aku nyudah nama nya tadi. Empa pengelama udah enda bensera. Nyurang kai rekung tu menyadi. Bendar bala ngansak.